بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، цул тӀаьхьа التفسير الميسر доьшуш схьадогӀуш дара вай. Тахана АллахӀан пурбанца Маида сурат чуьра 51-гӀа аятан тӀера дӀадоьшур ду вай. يا أيها الذين آمنوا, хӀай ийман диллинарш, لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء, жуьгтий а, насараш а шайн гӀоьнчий, доттагӀий ма ларалаш, шайн гӀоьнчий, доттагӀий бай ма лацалаш уьш. بعضهم أولياء بعض, хӀунда аьлча вовшашна бу шуна уьш гӀоьнчий а, накъостий а. ومن يتولهم منكم, нагахь шух цхьамма уьш шен гӀоьнчий, шен доттагӀий лацахь, فإنه منهم, иза а ву шуна царех цхьаъ. إن الله لا يهدي القوم الظالمين, АллахӀа нийса новкъа ца буьгу зуламхой. АллахӀа нийса новкъа ца нисбо зуламхой. Тафсир. يا أيها الذين آمنوا, хӀай ийман диллинарш, لا تتخذوا اليهود والنصارى, и жуьгтий а, насараш ма лацалаш, حلفاء, шайн бартахой бай, وأنصارا, шайн гӀоьнчий а, накъостий а бай, على أهل الإيمان, ийман охӀлан дуьхьал. ذلك أنهم لا يوادون المؤمنين, хӀунда аьлча муъминаш безаш бац шуна уьш. فاليهود يوالي بعضهم بعضا, ткъа жуьгтий вовшашна гӀоьнчий бу, вовшашна тӀехӀуьттуш бу, вовшийн накъостий бу. وكذلك النصارى, иштта насараш бу вовшашна тӀехӀуьттуш, вовшийн накъостий. وكلا الفريقين يجتمع على عداوتكم, оцу шина а тобангахь ду шуна цхьатерра шоьца мостагӀалла. وأنتم أيها المؤمنون, хӀай муъминаш, шу أجدر, кхин а сов хьакъ ду шуна, بأن ينصر بعضكم بعضا, вовшашна гӀо дан, вовшашна накъосталла дан, вовшашна тӀехӀитта. ومن يتولهم منكم, нагахь шух цхьамма и жуьгтий, насараш шен гӀоьнчий бахь, шен накъостий бахь, и царна тӀетахь, فإنه يصير من جملتهم, иза а царех цхьаъ лоруш ву, царна юкъара лоруш ву шуна иза а. وحكمه, цуьнан хьукма а حكمهم, церан долу хьукма ду. إن الله لا يوفق الظالمين, АллахӀа тавфикъ луш дац зуламхошна. Муьлхачу зуламхошна? الذين يتولون الكافرين, керста нахана тӀехӀуьттуш болу. АллахӀа тавфикъ луш дац, аьтто беш бац зуламхошна, керста нахана тӀетийшаш болу, керста нахах шайна накъостий бина хьийзаш болу. 52-гӀа аят. فترى, хьуна гуш ду, الذين في قلوبهم مرض, цамгаро шайн дегнаш талхийнарш, يسارعون فيهم, жуьгташна а, насарашна а юккъекхета сихалуш. Я Рабб, ма чӀогӀа аят ду хьо да. Дерриг дара хӀорш чӀогӀа. فترى, хьуна гуш ду-кх, الذين في قلوبهم مرض, цамгаро шайн дегнаш талхийна берш, يسارعون فيهم, оцу жуьгташна а, оцу керста нахана а юкъабахарехь сихалуш, каде хьийзаш. يقولون, цара олу: نخشى أن تصيبنا دائرة, тхайга цхьа бохам барна кхоьру тхо, тхайга цхьа бохам барна кхоьру тхо, олу цара. فعسى الله أن يأتي بالفتح, амма АллахӀа шена гергара толам бала а, أو أمر منه, я шена гергара омра даийта а герга ду, فيصبحوا على ما أسروا في أنفسهم نادمين, тӀаккха дохком бийр бу уьш шайн дегнашкахь шаьш хьулдинчунна, шайн кийрошкахь шаьш хьулдина лелийначунна. Тафсир. يخبر الله تعالى, сийлахь везачу АллахӀа хӀокху аятехь дуьйцуш ду, عن جماعة من المنافقين, мунепакънех цхьана тобанах лаьцна. أنهم كانوا يبادرون, каде хьийзаш хилла уьш, сихбелла бохкуш хилла уьш, сихо йина бохкуш хилла уьш, في مودة اليهود, жуьгтий безарехь, жуьгтий доттагӀий лацарехь, жуьгтий шайн гӀоьнчий лацарехь, لما في قلوبهم من الشك, цара и хӀунда дира хьуна аьлча, шайн дегнаш чохь йолу шеко бахьана долуш, والنفاق, мунепакъалла а бахьана долуш дира цара и. ويقولون, шайн къамелашкахь олу цара: إنما نوادهم, оха цаьрца гергарло а леладо, юкъаметтиг а лелайо, خشية أن يظفروا بالمسلمين, бусалба нахана тӀехь цара толам а баьккхина, فيصيبونا معهم, цара тхаьш оцу бусалба нахаца цхьаьна хӀаллакдина кхоьруш, оцу бусалба нахана беш болу бохам цара шайна а бан кхоьруш, оцу бусалба нахана тӀе богӀуш болу бала тхайна а тӀе бан кхоьруш. قال الله تعالى ذكره. Ша хьахавар, шен цӀе яккхар сийлахь долчу АллахӀа боху: فعسى الله أن يأتي بالفتح. Амма АллахӀа толам бала герга ду, ай, вуьшта аьлча, فتح مكة, Макка яккхийта герга ду. وينصر نبيه, шен пайхамарна толам бала а герга ду. ويظهر الإسلام, ислам даржо а герга ду, والمسلمين على الكفار, иштта бусалба нах керста нахана тӀехь толо а герга ду. أو يهيئ من الأمور, я АллахӀа бахьанаш нисдан герга ду, ما تذهب به, и бахьанаш бахьанехь дӀабер болуш, قوة اليهود والنصارى, жуьгтеший, насараший ницкъ. فيخضعون للمسلمين, тӀаккха уьш бусалба нахана кӀел бохуш. فحينئذ يندم المنافقون, тӀаккха дохко бевр бу хьуна мунафикъаш, على ما أضمروا في أنفسهم, шайн кийрошкахь, шайн дегнашкахь шаьш хьулдина долу, من موالاتهم, царна тӀехӀиттарна, уьш шайн доттагӀий бина лацарна, уьш шайн гӀоьнчий бина лацарна. 53-гӀа аят. ويقول الذين آمنوا, ийман диллинчара эр ду: أهؤلاء الذين أقسموا بالله جهد أيمانهم, хӀорш бу ткъа и, АллахӀан цӀарах и тех даккхий дуйнаш диъна хилларш? إنهم لمعكم, шаьш а шоьца ма ду бохуш. حبطت أعمالهم, йоьхна церан Ӏамалш. فأصبحوا خاسرين, дакъаза а бевли уьш. Тафсир. وحينئذ يقول بعض المؤمنين لبعض, тӀаккха эр ду муъминаш вовшашка, متعجبين من حال المنافقين, оцу мунепакъийн хьолах тамаш беш, цецбуьйлуш, إذا كشف أمرهم, церан хьал гучудаьллачу хенахь: أهؤلاء الذين أقسموا بأغلظ الأيمان, хӀорш бу ткъа и чӀогӀа чӀагӀонаш йинарш, إنهم لمعنا, шаьш вайца бу бохуш. بطلت أعمال المنافقين التي عملوها في الدنيا. Йоьхна дӀаели оцу мунафикъаша кху дуьнен чохь мел йина йолу Ӏамал. فلا ثواب لهم عليها, цунна дуьхьал мела хир болуш бац царна. ХӀунда? لأنهم عملوها على غير إيمان. Ийман бух тӀехь йина яцара цара и Ӏамалш. فخسروا الدنيا والآخرة. Дакъаза дели церан хӀара дуьне а, догӀу долу эхарт а. 54-гӀа аят. يا أيها الذين آمنوا, хӀай ийман диллинарш, من يرتد منكم عن دينه, нагахь шух цхьаъ шен динах вогӀахь, шух цхьаъ шен дин тӀера юхавалахь, шух цхьаъ шен дин дӀа а тесна муртад валахь, فسوف يأتي الله بقوم, ткъа АллахӀа кхин адамаш далор ду. يحبهم, шена а безаш, ويحبونه, царна ша а везаш. أذلة على المؤمنين, муъминашца эсала а хир бу уьш, أعزة على الكافرين, керстанашца шога а, дера а, къиза а хир бу уьш. يجاهدون, джихӀад деш хир бу уьш, في سبيل الله, АллахӀан новкъахь. ولا يخافون لومة لائم, кхоьруш хир бац уьш баккхочо бехк баккхарах, я цо Ӏоттар ярах. ذلك فضل الله, АллахӀан комаьршо ю и. يؤتيه من يشاء, цо шена лиъначунна луш йолу. والله واسع عليم, АллахӀ шорто йолуш, хууш ву. Тафсир. يا أيها الذين صدقوا الله, хӀай АллахӀах тешшарш, واتبعوا رسوله, цуьнан элчанна тӀаьхьадеззарш, من يرجع منكم عن دينه, нагахь шух цхьамма шен дин дӀатасахь, ويستبدل به اليهودية أو النصرانية, шен дин дӀа а тесна цо жуьгтийн дин тӀеэцахь я насаршийн дин тӀеэцахь, أو غير ذلك, я кхидолу дин цо тӀеэцахь, فلن يضروا الله شيئا, ткъа цара цуьрриг АллахӀана деш зе дац шуна. وسوف يأتي الله بقوم, АллахӀа кхин адамаш далор ду-кх, кхин адамаш кхуллур ду-кх, خير منهم, царел дика а долуш, يحبهم, цунна уьш безаш, ويحبونه, царна ша а везаш. رحماء بالمؤمنين, муъминашца къинхетаме болуш, أشداء على الكفار, керста нахаца къиза а, шога а, чӀогӀа а болуш. يجاهدون أعداء الله, АллахӀан мостагӀашца джихӀад деш болуш. ولا يخافون في ذات الله أحدا, АллахӀах долчу тӀехь цхьанненах кхоьруш боцуш. ذلك الإنعام, и ниӀмат Дала далар дуй, من فضل الله, АллахӀан комаьршо ю хьуна. ذلك الإنعام, и ниӀмат дуй, и дуьйцуш долу, иза من فضل الله, АллахӀан комаьршо ю хьуна. يؤتيه من أراد, шена лиъначунна цо луш. والله واسع الفضل, АллахӀ доза а доцуш, комаьршо йоккха йолуш ву. عليم بمن يستحقه من عباده. Шен лайш хаьа, и комаьршо шена яла хьакъ верг мила ву хууш ву иза. 55-гӀа аят. إنما وليكم, баккъала а шуна гӀо лоцуш верг الله, цхьа АллахӀ, ورسوله, цуьнан элча, والذين آمنوا, ийман диллинарш бу. الذين يقيمون الصلاة, ламазаш деш, ويؤتون الزكاة, закат луш, وهم راكعون, рукуӀаш деш болу. Ма чӀогӀа маьӀна ду цуьнан. إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا. Баккъала а шу гӀоьнчий, шуна гӀо лоцуш верг الله, АллахӀ ву боху цо. Цуьнан элча а ву, ийман диллинарш бу. الذين يقيمون الصلاة, ламазаш деш болу. ويؤتون الزكاة, закат доккхуш болу. وهم راكعون, рукуӀаш деш болу. Тафсир. إنما ناصركم أيها المؤمنون, хӀай муъманаш, баккъала а шуна гӀо дийриг, баккъала а шу гӀоьнчий, الله, АллахӀ ву шуна. ورسوله, цуьнан элча а ву шуна. والمؤمنون, муъманаш бу шуна. الذين يحافظون على الصلاة المفروضة, фарз дина шайна тӀедиллина хила долу ламаз лардеш болу. ويؤدون الزكاة عن رضا نفس, реза а болуш закат доккхуш болу. وهم خاضعون لله, АллахӀана муьтӀахь болу, хьастабелла болу. 56-гӀа аят. ومن يتول الله. Нагахь санна шайна гӀо деш верг, шайн аьтто беш верг, шайн гӀоьнча цара АллахӀ лоруш велахь, ورسوله, цуьнан элча лоруш велахь, والذين آمنوا, ийман диллинарш лоруш белахь, فإن حزب الله هم الغالبون. Баккъала а АллахӀан тоба ма яй тоьлун ерг. Тафсир. ومن وثق بالله. Нагахь цхьаъ АллахӀах тешна велахь, وتولى الله ورسوله والمؤمنين, шен гӀоьнчий АллахӀ, цуьнан элча, муъманаш лоруш иза велахь, فهو من حزب الله, ткъа иза АллахӀан тобанах ву-кх. وحزب الله هم الغالبون المنتصرون, баккъала а АллахӀан тоба ю-кх тоьлун ерг, толам боккхун ерг. 57-гӀа аят. يا أيها الذين آمنوا, хӀай ийман диллинарш, لا تتخذوا, ма ларалаш, الذين اتخذوا دينكم هزوا, шайн динах кхаьрдаш берш а, ولعبا, шайн дин самукъадоккхург лоруш берш а, من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم, шайл хьалха шайга жайна деллачарех а, والكفار, керстанашха а болу, أولياء, шайн гӀоьнчий, накъостий бай. До лакхахь долу لا تتخذوا бохург дуй, لا تتخذوا أولياء бохург ду иза. لا تتخذوا бохург ма лара бохург ду, ма лара. Муьлш ма лара? الذين يتخذون دينكم هزوا, шайн динах кхаьрдаш берш а, ولعبا, шайн дин самукъадоккхург лоруш берш а. Уьш муьлш бу? من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم والكفار. Шайл хьалха шайга жайна деллачарех болу а, керстанашех болу а. Уьш ма ларалаш أولياء, шайн гӀоьнчий, шайн накъостий, шайн гергара а, шайн уллера а. واتقوا الله إن كنتم مؤمنين, нагахь шаьш муъманаш делахь, АллахӀах кхералаш. Тафсир. يا أيها الذين صدقوا الله, хӀай АллахӀах тешнарш, واتبعوا رسوله, цуьнан элчанна тӀаьхьадаьзнарш, لا تتخذوا, ма лацалаш, الذين يستهزئون ويتلاعبون بدينكم, шайн динах кхаьрдаш, шайн динца ловзуш болу, من أهل الكتاب, китаб охӀлу а, китаб охӀлунах берш а, والكفار, керстанашах берш, أولياء, шайн накъостий бай, доттагӀий бай. وخافوا الله, АллахӀах кхералаш, إن كنتم مؤمنين به, нагахь санна шаьш цуьнга ийман диллина а делахь, وبشرعه, шаьш цуьнан шарӀе ийман диллина а делахь. 58-гӀа аят. وإذا ناديتم إلى الصلاة, аша ламазе кхойкхучу хенахь, اتخذوها هزوا, цунах буьйлу уьш, ولعبا, самукъадоккхург лору цара и, ловза а буьйлу уьш, ловзар лору цара и. ذلك بأنهم قوم لا يعقلون, кхетам боцу адамаш уьш хиларна ду иза. Тафсир. وإذا أذن مؤذنكم, шух кхойкхучо кхайкхича, أيها المؤمنون, хӀай муъминаш, بالصلاة, ламазе, سخر من دعوتكم إليها هؤلاء, хӀорш кхаьрда-кх аша циге нах кхойкхуш беш болчу кхайкхамах, من اليهود, жуьгтий а, والنصارى, насараш а, والمشركين, мушрикаш а. ولعبوا بذلك, цунах а самукъадоккху хӀума а до цара, боьлуш. وما كان ذلك منهم, цара и лелоре кхин бахьана ма дац, إلا لجهلهم بربهم, царна шайн Дела ца вовзар бен. وأنهم لا يفهمون شرع الله, АллахӀан шарӀах кхеташ бац уьш, في عبادته وحده, цо шена цхьанна Ӏибадат де аьлла даийтина долу. 49-гӀа аят. قل, ахь ала: يا أهل الكتاب, хӀай китаб охӀла, هل تنقمون منا, тӀех муха детта аша тхуна? ХӀуьттаре муха йо аша тхуна? Инкарлонаш хӀунда ю шу тхоьца? إلا أن آمنا بالله, оха ийман диллар бахьанехь цхьана АллахӀе а, وما أنزل إلينا, тхайга доссийначуьнга а, وما أنزل من قبل, хьалха диссийна хиллачу жайнашка а, وأن أكثركم فاسقون, шух дукхах берш фасикъаш хиларна ду и аша тӀехдеттар. Тафсир. قل يا محمد, хӀай Мухьаммад, ахь ала, لهؤلاء المستهزئين من أهل الكتاب, оцу китаб охӀлунах болу кхаьрдаш болчаьрга, ما تجدونه مطعنا, шуна и гӀийла хетарг, шуна Ӏоттаре мегаш ду аьлла хеташ долу хӀума, أو عيبا, я шуна и сакхт хеташ долу хӀума, هو محمدة لنا, иза-м тхуна-м хастаме хӀума ду шуна. ما تجدونه مطعنا أو عيبا, аша Ӏиттарш еш долу хӀума, аша шуна сакхте хеташ долу хӀума, هو محمدة لنا, тхуна-м хастаме хӀума ду. ХӀун ду иза? من إيماننا بالله, оха АллахӀе диллина ийман. وكتبه المنزلة علينا, цо тхоьга диссийначу жайнашка ийман диллар. وعلى من كان قبلنا, тхайл хьалха баьхкина болчу пайхамаршка диссийначуьнга ийман диллар. وإيماننا, иштта а тешна ду-кх тхо, بأن أكثركم خارجون عن الطريق المستقيم, шух дукхах берш нийса новкъа тӀера бевлла хиларх. 60-гӀа аят. قل, ала цаьрга: هل أنبئكم, хаийтий ас шуна, дийций ас шуна, довзийтий ас шуна, بشر من ذلك مثوبة عند الله, АллахӀера уггаре а вон бекхам шайна хир берш муьлш бу? من لعنه الله, уьш бу АллахӀа шайна неӀалт аьлларш, وغضب عليهم, и шайна оьгӀазвахнарш, وجعل منهم القردة والخنازير, цо шайх маймалаш, хьакхарчий динарш а, وعبد الطاغوت, тӀагӀутана Ӏибадат деш берш а. أولئك شر مكانا, цара дӀалоцун ерг гӀо меттиг ю-кх. وأضل عن سواء السبيل, кхин а чӀогӀа нийсачу некъах тилларш бу-кх уьш. Тафсир. قل يا محمد للمؤمنين, хӀай Мухьаммад, ахь ала муъминашка: هل أخبركم, аса дийций шуна, بمن يجازى يوم القيامة جزاء أشد من جزاء هؤلاء الفاسقين, къематдийнахь хӀокху фасикъ наханчул а чӀогӀа Ӏазап луш шайна бекхам бийр берш муьлш бу? إنهم أسلافهم, церан дай бу шуна уьш. Церан дай бу шуна уьш. الذين طردهم الله من رحمته, АллахӀа шен къинхетамах лелхийна баьхна болу. وغضب عليهم, и шайна оьгӀазвахана болу. ومسخ خلقهم, шайн куцаш АллахӀа хийца а хийцина, فجعل منهم القردة والخنازير, АллахӀа шайх маймалш, хьакхарчий а дина болу. بعصيانهم, уьш АллахӀана Ӏеса хилар бахьана долуш, وافترائهم, цара АллахӀана тӀехь харцо кхоллар бахьана долуш, وتكبرهم, цара кураллаш, дозаллаш дар бахьана долуш. كما كان منهم عباد الطاغوت, иштта тӀагӀуташна Ӏибадат деш берш бу шуна царна юккъехь. وهو, тӀагӀут хӀун ю? كل ما عبد من دون الله, АллахӀ воцуш, шена Ӏибадат дарна реза а йолуш, шена Ӏибадат мел дина йолу хӀума ю-кх тӀагӀут. لقد ساء مكانهم في الآخرة, ма гӀо ю-кх церан эхартара меттиг. وضل سعيهم في الدنيا, дуьненахь цара лелош дерг ду-кх церан тилла, عن الطريق الصحيح, нийса некъах. 61-гӀа аят. وإذا جاءوكم, шу долчу баьхкича, قالوا, цара элира: آمنا, ийман диллина оха. وقد دخلوا بالكفر, керста а болуш чу а баьхкира уьш, وهم قد خرجوا به, цуьнца ара а бевлира-кх уьш. والله أعلم, АллахӀана дика хаьа, بما كانوا يكتمون, цара хьулдийриг. Тафсир. وإذا جاءكم أيها المؤمنون, хӀай муъминаш, шу долчу баьхкинчу хенахь, منافقو اليهود, жуьгташна юкъера мунафикъаш, قالوا, цара олу: آمنا, ийман диллина ду тхо. وهم مقيمون على كفرهم, оцу шайн керстаналлий тӀехь шаьш Ӏаш боллушехь, шаьш шайн керстаналлий тӀехь шаьш сецна боллушехь, قد دخلوا عليكم بكفرهم, Шайн керстаналлица шу долчу чу а баьхкира уьш, الذي يعتقدونه بقلوبهم, шайн дегнашца цунах уьш тешна долу. ثم خرجوا, цул тӀаьхьа шу долчуьра ара а бевлира уьш, وهم مصرون عليه, оцу шайн керстаналли тӀера дӀабевлла а боцуш. والله أعلم بسرائرهم, церан дегнашкахь дерг АллахӀан диках хаьа. وإن أظهروا خلاف ذلك, дегнаш чохь доцуш дерг цара ду бохуш тӀехула хьаэгӀахь а, хьагайтахь а. Цара гучудохург, церан дегнаш чохь долчун ца догӀуш дерг делахь а, церан дегнаш чохь дерг АллахӀан дика хаьа. 62-гӀа аят. وترى كثيرا منهم. Хьуна гуш ду-кх царех дуккха а, يسارعون, сихо еш хилар, في الإثم, къинош дарехь а, والعدوان, мостагӀалла лелорехь а, وأكلهم السحت, хьарам динарг даарехь а. لبئس ما كانوا يعملون, ма вон ду-кх и цара дийриг. Тафсир. وترى يا محمد, хӀай Мухьаммад, хьуна гуш бу-кх كثيرا من اليهود, дуккха а жуьгтий, يبادرون إلى المعاصي, Ӏосаллаш лелорехь сихбелла хьийзаш, من قول الكذب, харцдерг дийцарца, والزور, аьшпаш боттарца, والاعتداء على أحكام الله, АллахӀан хьукманаш талхорца, وأكل أموال الناس بالباطل, харцонца нехан бахамаш баарца. لقد ساء عملهم, ма вон хӀума ду-кх цара лелориг, واعتداؤهم, ма харцо ю-кх цара беш болу и бохам. 63-гӀа аят. لولا ينهاهم الربانيون والأحبار. Жуьгтий моллаша а, Ӏелимнаха а, мазгӀарша а совцат хӀунда ца бо уьш? عن قولهم الإثم, оцу цара деш долчу къилахьчу къамелашха а, وأكلهم السحت, хьарам динарг даарха а. لبئس ما كانوا يصنعون, баккъала а, ма вон ду-кх и цара дийриг. Тафсир. هلا ينهى هؤلاء, совцат хӀунда ца бо техьа, الذين يسارعون في الإثم, къинош леторехь сихбелларш, والعدوان, зулам дарехь, харцо ярехь сихбелларш, أئمتهم وعلماؤهم, царна юкъера церан имамаша а, церан Ӏелимнаха а, совцат хӀунда ца бо техьа цара уьш, عن قول الكذب, харцдерг дийцарха, والزور, аьшпаш биттарха, وأكل أموال الناس بالباطل, харцонца нехан бахамаш баарха? لقد ساء صنيعهم, ма вон хӀума ду-кх цара деш дерг, حين تركوا النهي عن المنكر, шайна гуш долу и хьарам хӀума дуй, иза ма де ца олуша ӀадӀийначу хенахь. Хьажал, لقد ساء صنيعهم. Ма вон хӀума ду-кх цара дийриг, حين تركوا النهي عن المنكر, хьарам долу хӀума цара ма де ца олуш уьш ӀадӀачу хенахь. Хьарам долу хӀума ма де ца олуш уьш ӀадӀачу хенахь, вон хӀума ма де ца олуш ӀадӀачу хенахь, цара дийриг ма вон хӀума ду-кх. 64-гӀа аят. وقالت اليهود, жуьгташа элира: يد الله مغلولة, АллахӀан куьг буржалш тоьхна ду, дӀакъевлина ду. غلت أيديهم, церан куьйгаш ду и, буржалш тоьхна, дӀакъевлинарш. ولعنوا, неӀалт ду царна, بما قالوا, цара и аьлларг бахьанехь. بل يداه مبسوطتان, муххал а, АллахӀан ши куьг дӀаса даржийна ду, ينفق كيف يشاء, дӀалуш ву иза, шена ма-луъу. وليزيدن كثيرا منهم, царех дуккха а чаьргахь сов доккху, ما أنزل إليك من ربك, хьан Делера хьоьга доссийначо, طغيانا وكفرا, харцо а, тилар, керстаналла а. وألقينا بينهم العداوة والبغضاء, царна юккъе тесна оха мостагӀалла а, гамо а, цабезам а, إلى يوم القيامة, къематде кхаччалца. كلما أوقدوا نارا للحرب, цара тӀаман цӀе массаза латайо, цара тӀаман цӀе марса маццаза йоккху, أطفأها الله, АллахӀа дӀайой иза. ويسعون في الأرض فسادا, лаьтта тӀехь бохамаш даржо гӀерташ лела уьш. والله لا يحب المفسدين, амма АллахӀана ца беза бохамаш даржош берш. Тафсир. يطلع الله نبيه, АллахӀа шен пайхамарна довзуьйту, على شيء من مآثم اليهود, цхьацца долу жуьгташа летийна долу къинош. وكانوا مما يسرونه فيما بينهم. Иштта цара шайна юкъахь къайлаха хьулдечух хилла-кх, أنهم قالوا, цара олуш долу хӀара дешнаш: يد الله محبوسة, АллахӀан куьг сецна ду, дихкина ду, юхадаьлла ду, عن فعل الخيرات, диканаш дарх. بخل علينا, бӀаьрмециг ву и вайца, بالرزق, ризкъ ца луш, والتوسعة, вайна шорто ца еш. وذلك حين لحقهم جدب وقحط. И къамел динера цара, шайна а догӀа ца догӀуш юкъахӀоьттинчу хенахь. غلت أيديهم, церан куьйгаш ду и дихкина дерш. أي вуьшта аьлча, حبست أيديهم, церан куьйгаш ду и дихкинарш, сецнарш, юхадевлларш, عن فعل الخيرات, диканаш ца деш. وطردهم الله, АллахӀа лелхийна уьш, من رحمته, шен къинхетамах баьхна, بسبب قولهم, цара и къамел дар бахьанехь. وليس الأمر كما يفترونه على ربهم. Цара шайн Далла тӀехь ма-кхоллара дац иза. بل يداه مبسوطتان, муххал а цуьнан ши куьг дӀадаржийна, дӀакховдийна ду, لا حجر عليه, дихкина дац. ولا مانع يمنعه من الإنفاق, и сацо цхьа а хӀума дац нахана рицкъ даларх. فإنه الجواد الكريم, иза комаьршаниг, диканиг ву. ينفق, рицкъ ло цо, على مقتضى الحكمة, шен хьикматца догӀуш доллучу кепара. وما فيه مصلحة العباد, лайшна маслахьате доллучу кепара. وفي الآية إثبات, оцу аятехь билгалдеш ду, لصفة اليدين لله سبحانه وتعالى, сийлахь везачу АллахӀан ши куьг хилар сифат, كما يليق به, цуьнца хила там болчу кепара, كما يليق به, цуьнца там болчу кепара, من غير تشبيه, цхьана а кхечунчух тера а доцуш, ولا تكييف, я сурт ца хӀиттош, я кеп ца луш цунна. لكنهم سوف يزدادون طغيانا وكفرا, амма уьш кхин а совбевр бу тиларехь а, харцонехь а, керстаналлехь а, кхин а харцонехь а, тиларехь а, керстаналлехь а совбевр бу уьш, بسبب حقدهم وحسدهم, цаьргахь йолуш йолу хьагӀ-гамо бахьанехь. لأن الله قد اصطفاك بالرسالة, АллахӀа хьайга элчаналла а делла, хьо къастийна дела. ويخبر تعالى, сийлахь везачу АллахӀа дуьйцу, أن طوائف اليهود, жуьгташна юккъера цхьа тобанаш, سيظلون إلى يوم القيامة, къематде даллалц лаьттара йолуш хилар, يعادي بعضهم بعضا, вовшашца мостагӀалла а лелош. وينفر بعضهم من بعض, вовшашца цабезам болуш. كلما تآمروا, уьш берта маццаза баха, على الكيد للمسلمين, бусулба нахана мекарло ярна тӀехь, بإثارة الفتن, фитнаш карзахдахарций, гӀитторций, وإشعال نار الحرب, аман цӀе латорций, رد الله كيدهم, АллахӀа юхатухур ю церан и мекарло, وفرق شملهم, церан барт бохор бу цо. Я Рабб, ма доккха хӀума ду хьан. Дерг ду-кх хӀара. ولا يزال اليهود يعملون بمعاصي الله. АллахӀа хьарам дина долу хӀумаш дечара жуьгтий совцур бац, مما ينشأ عنها الفساد. ХӀун хьарам хӀумаш ду уьш? Шайх бохам схьаболуш долу хьарам хӀумаш. والاضطراب في الأرض, лаьтта тӀехь хьал талхош долу хьарам хӀумаш. والله تعالى لا يحب المفسدين. Баккъала а сийлахь везачу АллахӀана ца беза лаьтта тӀехь бохамаш баржош берш. Оцу тӀехь сацор ду вай. والحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.